nanye de nouvo, sof ki inn etablir linkonpetans de Pravind Jugnauth antan ki Premie Minis. Li pa ti mem kone ki de lor kat radar ki inn aste par Coast Guard an 2011, ki esansiel dan le konba kont ladrog, de lor kat radar or deta depi enn an. Li pa ti mem kone, ler li ransegne, lerla li fer kone ki pe aste lezot. Pa repare, aste lezot apre enn bann ane. Donk, sertennman, li etablir linkonpetans. Seki mo trouv bien desevan, se ki, mo rapel, Pravind Jugnauth ti repete ki met challenge Xavier Duval, sa challenge lider lopozision, vinn ek enn PNQ, li ena de revelasion a fer. Ler PNQ vini, revelasion zero. E par kont, linn revinn defann ladsou, linn revinn anouvo kontredir rekomandasion prinsipal de rapor Lam Shang Leen, se disoud ADSU tel ki li existe e reorganiz konpletman a sa nivo la. Donk, bien, bien desevan. Inkiete ou. Mo donn ou enn sinp fe. Le 24 zin, ti ena eleksion. Lasanble Delege inn vote, donn mwa enn minit, enn kou, eleksion le 24 zin. Jack Prisman inn poz kandida, inn drwa ena. Inn gagn 46 vot. Misie pa'nn kontan. Eleksion, se eleksion. Inn gagn 46 vot, le 24 zin, 46 vwa. Enn semenn apre, li ekrir mwa pou li dir mwa ki si li pa koopte, li pe kit MMM. Be mwa, oh, MMM ena sa kalite kiksoz. Non, mo enn gran fer a fout. Enn semenn, mo pa redir la, le 24 zin, li gagn 46 vot. Enn semenn apre, le 2 zilye, li ekrir mwa, li, "Failing which, I will resign." Be, ki kalite dimoun sa, inn ramas de trwa malere? Get sa foto gramatin la, kouma li fer sagrin ti zanfan, pe fer onte.